con la lengua. Normalmente hay que estar así con el 90% de los pacientes. Con el depresor de lengua, manejando la lengua, porque si no, no nos deja ir a los sitios donde queremos, porque hay que ir al velo del paladar blando, anterior, posterior, los pilares, es decir, un poquito detrás de la lengua, y hay algún paciente que no se deja del todo hacer bien, ¿eh? Algún paciente especial. Doctor, en la zona del paladar duro no se mete, ¿no? No, porque el paladar duro no interviene para nada, el paladar duro es fijo, no interviene. Bueno, esto también lo han visto, yo creo que no tiene mayor importancia. Y bien, nosotros, como decía, tratamos a todos los pacientes con 5 sesiones, hemos visto 4, y las sesiones entre una y otra alrededor de 15 o 20 días. Hay pacientes que hacemos la quinta, y después de hacer la quinta podemos hacer alguna más a los 15 o 20 días. Tengo algún paciente que le he hecho 6 o 7 sesiones. Normalmente a estos pacientes que les hago 6 o 7 sesiones son a los que no les hago es la quinta sesión. Es decir, yo la quinta sesión no siempre la hago como la voy a explicar ahora. Hay pacientes que tienen la úvula normal, que no tienen la úvula grande, que no tienen una úvula pequeñita, y yo ahí no les hago más que las 5 sesiones, así como os he explicado, en vez de 4, 5. Pero a los pacientes que tienen la úvula ligeramente aumentada, no digo muy aumentada como la que os he puesto, no hace falta que estén tan grandes, ligeramente aumentada y que le vemos que cuelga un poquito, luego veremos algún caso. A eso les hago esta sesión también que vamos a ver ahora, la quinta sesión que vamos a ver ahora. Entonces, estas úvulas son excepcionales, no creáis que estas úvulas se ven frecuentemente, son excepcionales, mucho más pequeñas, pero grandes. También hay que hacer esta quinta fase, que es la que os voy a hablar ahora. En la quinta fase hay que explicarle bien al paciente que es diferente a las anteriores, no es igual. Aquí damos 3 puntos de inyección, lo ven aquí con anestesia local, anestesia el pilar y la úvula. Y entonces la sesión la hacemos de la siguiente forma. Primero, con un depresor de madera, calzamos la úvula, cuesta a veces un poquito, pero se consigue. Calzamos la úvula, como ven ahí, que la úvula repose en el velo del en el depresor de madera, y entonces vamos dando impactos desde la punta de la úvula hacia la base de la úvula. Se hace, normalmente yo lo hago con coagulación y con 8 aproximadamente de intensidad de coagulación, 8 y 8, 8 de intensidad y 8 de frecuencia, y no sale ni una gota de sangre. Es decir, no sangra absolutamente nada esta fase de la úvula. Y dejamos la úvula recortada hasta donde, aproximadamente hasta la base, y prácticamente en este momento desaparece la úvula. Pero luego, una vez hecho esto, pasamos a los pilares. Voy a ver, aquí voy a enseñar este vídeo, aunque se ve mal, se ve mal, pero esto es... Tengo ahí el depresor de lengua, está la úvula cogida y está dándole en la... ¿Cuántos pases le da más o menos? No, aquí no doy pases, aquí no hay pases, aquí es poner el puntual. Hasta que la úvula se retrae. Hasta que se retrae, cuando se retrae llega donde que nosotros ya queremos que ha llegado, pues ya está, pues ha llegado. Ahí está la luz molestando mucho, pero bueno, lo entienden. La idea es esa, es poner la úvula así y se le va dando en la punta, y una vez que la úvula está retraída, con un aparato que yo le dije a Fotona que me dieran, pero no me lo han hecho, pero yo he conseguido otro de otro base, y entonces los pilares los hago, como os voy a explicar ahora, aunque eso no tengo... Se pueden hacer los pilares también, al principio, antes de yo tener este aparato, pues ahí estoy en la úvula todavía.
se puede hacer también con el depresor de madera, y es poniendo el depresor de madera detrás del pilar, y es también lo mismo que hago con la bula, ir dándole impactos al pilar y retrayéndolo. Entonces se retrae un lado y se retrae el otro. Y como decía, ahora lo hago con esto, os voy a enseñar que es más cómodo. Ahora lo hago con este aparato, que es más cómodo, que este es de otro láser, donde yo en una época de mi vida, ya hace muchos años, en los años 80, 90, hacía el kamami. No sé si conocéis el kamami, lo que es. El kamami es una de las técnicas de veloplastia que más fama tuvo a nivel mundial. Y ahora os voy a presentar una foto de ella, del kamami. Y bueno, pues para el kamami se usaba esto. Esto es, claro, yo lo uso de forma diferente, porque aquí el láser iba por dentro de este aparato y salía por allí. Si miramos aquella, este era el aparato, esto iba enroscado al terminal del láser, y el láser iba por dentro, el impacto iba, la luz iba por dentro, y con esto cogíamos el velo del paladar y cortábamos, cortábamos, más que cortar es impactar y ir retrayéndolo. Ahora yo lo hago, como el láser no va por ahí, yo ahí lo que pongo es un tubo de aspiración, que me aspire el humo que va echando, y entonces por fuera, por fuera de la luz esta, yo voy cortando o dándole al pilar, que lo tengo cogido con esta curvita que tiene ahí el aparato. Y entonces le voy dando hasta la situación que yo creo que ya es suficiente, y lo que sí es... Muy difícil. No es fácil, ¿eh? Sacar vídeo no es fácil, ¿eh? Ni fotos, ¿eh? No es fácil, ¿eh? Estás perfecta, lo estás haciendo muy bien, ¿eh? Bueno, una vez que hemos pasado ya varias... Ahora, yo tengo un reloj, alguien que me mida el tiempo, ¿eh? Vale. Alguien que me mida los 5 minutos, ¿eh? 5 minutos. 5 minutos, sí. Yo tengo un reloj enorme que lo tengo enfrente de mí, y haciendo así ya lo veo el tiempo. Que deberían de ponerle al láser un reloj que avisase. Bueno, entonces cuando ya has pasado varias veces, entonces ya aquí ahora ya me dedico a hacer Los puntitos. el rombo. Encima de la úvula, en los dos laterales. Bien, ¿no? Bien, tolerable, ¿no? Venga, fenómeno. Muy bien. Lo estás haciendo muy bien. Ya como estoy dando ya en 3 puntos, en 4 puntos así, ya se va poniendo blanco. No te preocupes, que eso es inevitable, ¿eh? Es inevitable el tragar de vez en cuando, pero lo estás haciendo muy bien. Muy bien, tranquila. Paramos las veces que haga falta, ¿eh? Sí. A veces se producen pequeñas zonas sangrantes, ¿eh? Pequeños puntitos. De sangre, ¿verdad? Sí, sí. Excepcionalmente sangra, ¿eh? O sea, se ponen así, pero no... En esto tenemos que estar 5 minutos más o menos. 5 minutos, sí. El mando se pone tremendamente caliente, y a veces hay que cogerlo de aquí arriba. Al final hay que cogerlo de arriba. No, porque si no te quedas sin nada. 20 minutos tardamos, ¿eh? O sea, tienes que tener tranquilidad, porque esto dura 20 minutos. Ya te entiendo.
perfecto. Pone bien el lateral también, ¿verdad? Un poquito, sí. Y el posterior A ver. Todo lo que se pueda. Todo lo que se pueda. Todo lo que se pueda. Yo lo que no veo ahí es la úvula. No, ahora la veremos. Ah, Yo ya sé dónde está, pero ahora no se la deja mover muy bien. claro, es que depende de la boca del paciente. Hay pacientes que tienen una boca Claro. muy A grande ver, y te venga, ponen vamos, todo. no me hagas fuerza con la lengua, relájate. Ahora está muy Ahora. bien. Ahora está muy bien. Eso es. Y detrás también toma, ¿verdad? No, en todo. todo. Y en los pilares. Y en los pilares. Espera un momento. Un segundo nomás. Para que... A ver, relájate, relájate. Ahora te dejo. Tranquila. Venga. Igual, el movimiento sigue siendo el mismo. Sí, igual. Igual. Parkinsoniano. Sí. A ver. Perfecto. Respira por la boca. Respira por... Eso es, muy bien. ¿Ya? Pero es que ¿cuánto está? Pues ya está, ya hemos acabado.